i-Premier Youth Development Fund was saying ayi-focus abantu abasha babuye bafake icelo iyavala mhla ka-3 May lo mnyaka lesuku 2024 abantu labasha laba abaneminyaka le-18 ke 35 years akhathalekile ukuthi bahlala kumasipala wala provinceni nebantu abasha labakhubatekile abafaka icelo tabo ngisitota khona kustakana nabo singabanye lesine challenge kubathola kodwa ke lawa ama business abuke imkhakha lemincane kakhulu kulomnyaka ngoba sibili vela silemkhakha lena ngiyole khona kusabantu abasha bakhona ku create amathuba emisebenzi sibuke agro processing, mining, manufacturing, renewable energy, fourth industrial revolution as well as the creative art. Imkhakha lena ngafakwa lapha kulomnyaka siyathemba ukuthi sitayifada lomnyaka lotako kodwa ke abantu abasha ngabe imikhakha yabo labakuyo baka ingaveli lana abavakashele bo NYDA bo SIDA labo ke bahlala bavulile for ukufaka icelo kungafani nathi ngalesi khoma lesi sibelieve la ukuthi singayikhulisa impumalanga ngibambisana nabantu abasha. Esihlokweni Premier Youth Development Fund lesiyawukhulumela itukwaso namhla sihanjelwe la sivakashi sethu lesingibheka Ntandane bheka ke ungmanager lapha ka Youth Development in the office of the Premier Jali Mbutho sawubona ungangena uthi shi esihlokweni. Ngibingelele kakhulu ngibongele lithuba lenisipha lona la sitokhona cacisa kabanti ngale office landvunankulu la libuye khona ukuthuthukisa impilo yabantu abasha ukuthi tinjinje from lesimo lebungisonyalo to bed sikhona kusibaside kakhulu bathuthuke kakhulu kodwa ke ndvunankulu makathatha inzambo lapha wangena kulesihlalo ngo2019 wa pronounce ukuthi office lakhe litawusungula inklamo usikhwama lesibuthuthukisa amabhizinisi abantu abasha sikwendile ke lokho ngaphandle kwekuhluleka ngoba sesikhonile usonsile sikhoma lesaba khona sacala 2019 kusita abantu abasha amabhizinisi lapha ethu ngabantu abasha la linganisela ku182 lo 182 companies lo ngikhuluma ngawo in 2021 until 2023 financial year sikhona ukukwenda lokhu ngekuthi lama company lawa siwafunded inani lalo 182 liya ku 258 million if I may put it or 248.8 million and lama companies akakhonile ke kuwenda amathuba emisebenzi la kalinganisela over 630 across the province. Lesikhoma lesi ke sibuke vele ukuthuthukisa ama business la phethwe ngabantu abasha nekuphelele kwawo ngisiphecelete nje 100% youth owned enterprises and the primary operations of these businesses kumele kube la khaya eMpumalanga ngoba sibelieve la ukuthi bantu abasha batawukhona kulwa nesiclava sosolakala kwamathuba emisebenzi. Sikhonile ke eminyakeni ukuthi besivula nje ukuthi abantu abasha bafake icelo phecelete noma nguphi umkhakha sesibese siyayitesta le business yakhe ukuthi itawukhona yini ukukhupha inzaba iphindze iwele imifundo ngilokuthi awena kule business yakhe ibe sustainable and viable ngoba masikhuluma ngamathuba emisebenzi sikhuluma nge-permanent job opportunities. Sitokhona ukuthi let me lo abantu labasha injinje siyakwathi ke ukuthi labantu abasha nawo kunemlo omusha ngakhona ngake university ngithi zafilet city sekunalomunye lobuya khona asasebenzi nasekabuya ngasebenzi bonke sebayini bafuna umsebenzi seba compete. So was saying through this program acknowledge the commitment or lama programs lamanye la roll out in government towards kudwanani nekunhlupheka ipoverty ni unemployment ni inequality and this program the funding lena or lesikhoma lesi umlo mshaka kalinzele ukuthi nase simniketele imali ayibese uyibhadala njengeloan. This is a grant targeting youth owned enterprises la takhona kwenta izunzo aswasithi ke ma non-profit organizations nema NPCs non-profit companies ngoba wona ngeke ende inzunzo ene kungazi nje acashe amathuba ngeke akhona kuwa sustain abantu abaholela ngani labantu. Sikhonile nje eminyakeni uthi sivule abantu abasha sibafake icelo bebafaka abantu abasha bese leminyaka lophelile siyafunza ukuthi hayi man leminyaka lethule endlulile labantu abasha icelo bathifaka but kunale leminye tinzawo lesingakhona kufinyelela ukuthi ngalesikhwama ngindeke abantu abasha bana information ngalesikhwama lesi or ngalomklamo sabe sisena lesibabita kusima Premier Youth Development Fund road shows
Okay. Sakla bomasipala le khathe emakhaya le. Bonke labo masipala. Bonke labo masipala kungako ke lesikhwama lesi sesikhonile kusita almost bonke bomasipala sine beneficiary more than one. Yeah. Ngoba seminyaka phela wes3. Yeah. Sikhuluma nje nyalo siqala wes4. Lo mnyaka sicalile ke bekumele nibe nje iadvert sikhiphe January kodwa ke ngoba le tiko lelisita ngithi abantu abasha bakhona ukuregister ama companies bebane problem yale system yabo iCIPC. Okay. So babe sema research ayiqala kusebenza ngoApril sabe siyaqala the first week sa advertise. Phumile ke sicelo oyiadvert la sikhona abantu labasha abafaka isicelo the funding. Bani labasha laba abaneminyaka le18 to 35 years old. Njengoba besengishilo balampumalanga. Business wabo abe 100% youth owned. Ngoba sikubonile kaningi abantu labasha uyabathola bakhona kwe company ndawo example ngecooperative. Cooperative ina 10 abantu labashifule bayi 9. Kunemvumunyo lomdzala. Nawu uyabuka labantu labasha imilo tabo sola tshintshi. Sane kwendeka lo mdzala nguyilo lophethe lesikhwama sale cooperative. Labantu labasha basa benefit le cooperative. Udla ngalabantu. Udla ngalabantu labasha. Kuyaye kwendeke sikubonile ke nakubantu labasha laba ekhubatekile. Uthole lo msha ukhubatekile ufakwe lapha kule company ngoba abantu bafuna ukuscore ama point. Buze bathi khona ukuthola maybe lelo lithuba lelo le funding or nakuyitender phecelezi. Kodwa ke kulesikhwama lesi bacethe bangatholi lutho kulesikhwama lesi ke siyakhona lokuthi si ma process wethu akhona ukubamba la market into le dog leti ngaletha kuthi kusuke ne fronting noma lo muntu osengeke akasiwala Mpumalanga. Kulesinye isikhathi lo muntu omusha uhleli but akade ukuthi kufaka application le company le ana yakho kungako ke sifuna ama 100% youth owned. Noma ngabe ma company abantu abasha bayi4 umunye lomdzala le company le ayine qualify thola isitoko esikhoma lesi because sifuna yonke le company ngebunjalo bayo kube njani kube ne 100% youth representation. Babe bafunani abantu abadzala bheka. Hey sikubita ngalesilimi lekuboleka la George sithi fronting. Lo muntu omusha lo muntu omdzala usuke unaso uthi hayi lesayithini umvakashela lo muntu omusha utobona le business ukuthi injalo yini ukusiphi stage. Lo muntu omusha akakhuluma ikhuluma lo mdzala. Semile wathi le business wenza lo muntu. So yabona ukuthi la kunenkinga yeah yena ungale emva kube ngafuna ukuthi uthatha le film uyayirecorda ngeke umbone TV utawubona lo muntu lo actor yakho. Kodwa ke ndivuna nkulu bese set up amathimba lesibita kuma committee. La buke kuqala kwale process assessment lapho nasesihlola khona lesicelo salomuntu omsha ukuthi siyawa meet ama requirements le business itawukhona kuphila. Nginebe ngisikhona ikhona khupha indzaba iphinze itehle because khupha indzaba is something else nekwehlela nakhona ndiyabuya yeah seke sifuna ama business kanjalo takhona ukuthi akhona kuphila asezingithi nje 2030 2035 2040 la yale business leya yasitwa ngesikhoma saseMpumalanga Premier Suite Development Fund yaseMpumalanga province. Kulesicelo salomnyaka ke asikavuleli wonke imikhakha oma sectors of the economy kuzibantu abasha bangafaka ticelo tawo. Ndawo ndayo example nje eminyakeni lendlulile sikhonile custom umuntu lomusha edibhaliseni lega bekafuna ukuvula internet cafe. Sakhona ka-assistant weMiddleburg libe kafuna ukuvula icar wash. Sakhona ka-assistant lomusha eMiddleburg again noma ngithi nje asengene example eThembisilane libe kafuna kaLimombili. Kodwa kulomnyaka lo sesibize siyabuka ukuthi hayi lalamanye ama sectors lewasafandako kuba ne reputation of ma programs le department lamanye awendaba. Angende example nje uma uthi ufuna kufuya inkomo lapha agriculture bathi asibuyile sibayeni bakunika inkomo ene leyo kuyivulekile no isita umdzala noma umncane awikho neti inkomo yebo isasibuyile sibayeni ngabanika khona abafuyi ufuna ngivakashela vakasha babenthala lapho fana manje inkinga ukuthi ngatibeka lokho kuyi requirement phela yeah kumbula na uthi ufuna inkomo utatibeka kune requirement bakutshela nje lapha agriculture ukuthi kumele ube nesinzawo lengaka ngoba phela bayakutshela ke imali lama agricultural economics ukuthi inkomo yinye idla maybe ilithaleli 1 example. So ke na agriculture nakathena ina abantu ababili esibayeni noma babili emasimini asibili emasimini angizibanikele enhlanyelo nani. So thina sisinyalo kulomnyaka lona
sifuna labantu abasha venture into agro processing. Agro processing nomshangithi kuba agriculture ngendeke assistile lapha ngenhlanyelo njalo. Akabuyi umuntu afake isicelo athi mina ngifuna ukuprocess li orange. Li orange nje ngilende libe juice. Umbila ngende udla kwethu inkukhu. Ngenda tibonela nje. Agro processing. Uthi ukuthatha utawubona yena. Utasitshela ke business plan yakhe. Sitokhona phela ngabe lo mbila kumele uthenga la tawenda ngakudla kwethu inkukhu. Or le sunflower la tawenda ngayo mafutha. Lama soya beans etawenda ngawo imafutha njalo. Sitokhona kwathi ukuthi uyokuthathaphi ukuthi kumele akuthenge yini la kusakhona. Sitokhona ukuthi simside lapho. Awuvele. Agro processing and just an example lawo. Sekukhona umuntu omusha lone interest in mining. Lathi mina ngifuna ukungena ka mining lapha emayini lapha eBabathoni. Or emayini enkomazi. Calwa emayini mina ngilaphana ngiexplore opportunity sengiba approach labantu. Nginencwadi lethi mina le bafuna ngimina nangomshini nanga. Utosebenza kulama process okumba lapha emayini or process. Lo lebeta bakumba lapha ya. Sesiyakhona kumsida futhi umshayeli simthengele lo mshini. Ngikhuluma nawe nje emalahleni. Sesikhonile kubathengela inkangala abantu abashala bawu2 imishini yekuphihla lahla. Mase liphumile khona ukuliprocessor. Libe ngiloku lelifuna kona yini ngile market. Market in this regard kuthi abangibani iscom. Ngihlukahlukana kwe market ngoba ngeke kube iscom songesikhathi. Manufacturing. Sinabo abantu abasha la eMpumalanga. Ngawubekisa nje lapha kaNyamazane kunemlo umshana utakhumbula eminyakeni endlule lo wasitwa NYDA. Wenda amachoko lebabhala ngayo etikolweni amachokboard. Lo mvulo umshalo ku manufacturing. Le khatha ka NYDA wafaka isicelo socela ngiside ngibe nemishini. Umshini lo wasitangana ku speed up le process. Singabe sesicabanga ukuthi umshini aba nemishini unciphisa abantu bemisebenzi. Abantu abasha baba involve disebenzi kule process amachoko. Usawakha lamachoko. Awuvele. Nje kunemlo omusha lapha eBhetali lisimsitile ngazikhoma sandulankulu within the manufacturing sector wena 13 imishini ifikile nje bakhicida lapha mfundisi la White River la imva la wena sport umlo omusha wena aluminium doors yabona umlo msikade abantu abashabanayo le capacity bakhona banayo likhona kumbula lo mphakathi siphila kuhlangahlangane ngalokuthi uphethe ma resource lamaningi sikhuluma ngabantu abashawe ku TVET bayawathi umsebenzi wetandla kunalala lomunye une talent yebo kungako ke siyaphinza sithi una creative art kunabantu abashala bana talent labo lingabendela imali so kumele basitakale ke labantu abashaka nesikhwama sibathengele nje imishini la emakhazeni eBelfast nimlo umshalo udweba ukuthi ithombe bathi Diona Art Gallery ubuye Cape Town simsitile lesikhwama samthengela store mapendi nemishini lekhona sinakacetha kupenda nyalo sokomile fast nangabe utakumela nje yabona khona khamba bambe nako ngoba ngisithi why tourist destination as a province i-tourist angelikhona kumela wena upende the whole day utafuna kusasa ngeke lo muntu uyandlula but utawuthenga ngelinani lisetulu bantu abasha bafike filming Kenneth Mabena production lapha kwaNdebele kwa Fontaine sikhonile kumsita naye ngalesikhoma sethu wakhona kona njani nga 80,000 samthengela ama camera la sezingeni lisetulu kakhulu ukhonile lo mshaka ku create immediate 60 job opportunities although ku filming that aba permanent but also there is talent naturally to it. Lama camera la beka khona ngesikhathi sethu sisakhula la ukuthi uyashoot lama instant bakhiphe same time asasekhona akhona sakhona analeli luciko lobukhona manje akhipha ku gloss njalo uyakhona kubhala igama uphathimele ngoba vele angisibantu abashabamba nalesimo kodwa ke lesikhoma lesi ngisachubeka nalama sectors asikusithi kuphela ngale machine ngende example nje if bongasita le studio lesi ku setup ungafaka igezi lo gezi lodingakala mina emkhulu awufane wasendlini so siyakhona abantu abasha basita nge-working capital ngile mali tamsita ukuthi le business khona ukucala iqhubeke isebenze ma salaries siyabuka sile company yasidinga nesidingo for imiholo i-rent ngoba na uqala ibusiness vele lenye into udadzinga usithole noma ngabe ungathi ebank wenda loan you'll have to get such assistance labanye ke abantu abasha kuyakhona ngebusiness yakhe lokula kwendako
ndaweni la example ngomshala pha kaNyamazana fikile mathebula sasifi trading udathi imbida tekulapha closer tangekhathi lo mshale product yakhe lena le cast iron bekafuna kuyitest yeka sida but sekumele nyalo ihambe ispa kumele ibe nebarcode iregister so that kungabi umuntu avuka kusekuseni antshontshe le recipe yalo mshawe ndale imbida sayithengisa njalo sikhonile kumsita ngazikhoma sethu ngoba ilona mathi mabekabukene nabo ukuthi akakhoni nje ukuthatha le mithi yakhe na ungathi uya order njalo useJozi akumixele bekumele agibele taxi nayo simsitile nje samthengela kwevini lokuncane la khona kusinyela kulashe umfalo wakhe awuyise Jozi laba order khona ngaye nje itipaso ukhona lo muntu khona kade dropini bumalelane ukhona bukomatipoti uya deliver market across the province kodwa ke lembita yakhe bekayinda ngani manual bekumele abavale kuze kukhona kanjani kuba sikuyabila ngalesilungu basi kuyafermenta nani so nyalo kunemshini lesimthengela ona libhodo lena le process ibe fast compared to before because mawubunga order nyalo basi sisipale sa 100 tigubhu bekade sasikhathi kodwa nyalo le process yakhe say fast and uyakhona ke nyalo ukuthi athi ukuthi okay kuhamba gesi sikhathini ageza tawuhamba abese umsebenzi wakhe akhona ukuhlela kodwa ngenhla kwaloko sibonile ukuthi lo trading yaphazamisa amabhizinisi thina ke siyakhona nje ngikhuluma lapha eDelmas kunomshalo restaurant likhishi uyabona iDelmas igcwele etimayini kunema meeting bafuna kudla nani la timayini nakapheka uhamba gezi yaphazamiseka sikhonile kumfakela ama solar panel sam renovate thela likhishi lakhe sele likhishi lakho lokubusha manje nibasebenzi bakhe nje icala bekana 3 nyalo na more than 8 employees so uyabona the impact yale fund permanent jobs and akacashi noma ubani uyabona ukuthi na bapheka abantu lebakumele bakwathi kupheka bakufunzele of which le funding you complement what MRT is doing so uyayibona ke ukuthi ayisisi comment that hayi sinisamba sodwana si acknowledge and complementing what the government has done since the integration ngiyayithanda kahle kakhulu siqhubeke mfundisi siye lapha ku 4th industrial revolution sibonile kudzala ukuthi na ufuna ibank statement utagijima yebank nyalo la phone nisoba ne bank statement iqiniso kunema firm nje lamaningi seswabonile nangingena la khathe ebuildingini ngibone kunema law firms lamaningi but athola singende ma files wabo saba bekadzala kumele ube ne cabinet ihlale lapha mabusha ke akuna disaster recovery plan so bantu abasha abafunzile banato luciko ukuthi bakhone ku tap into the 4th industrial revolution bakwendele ukuthi ma file wakho noma useJozi iclient yakhe akufonela ifile yakho khona ku-assist on the system uketch up nale client yakho tsala nje bugijima asukela uyiJozi meeting nyalo sesiyaconnect kodwa ilo trading isikhombe something lenye indzawo lena kwamele ugeza ama connection ayibi khona ida umuntu oluza i-opportunity yemsebenzi kusingendeke bamita ke interview abantu phone phone number 2 kungendeke lomunye kumele udeliver service a print akasakhona because kwamegeza but through i-4th revolution sibantu abashabele nema innovative ideas that will change the current status quo with regards to internet access innovation and digital printing so bantu abasha will come nema softwares systems siyabona lamalanga abantu bakugebeni lobukhona online young people must come with ideas that will bring what we call cyber security ngibonile nje na ungabuka even agriculture sekuba kunalabo ababita kusima agricultural drones ayibuka lensimi umbahlele endlini sikundekala lensimini ikhona ekutshela ukuthi pray ukuthi ithelela itshelele le scoop lesinamanyolo lapha sifaka amanyolo longukuzi uyabona so lokho ke on its own kuletha innovation show sinekuvuna ukuthi ayitshela lento asengene example nje babe nthalo uhlale eMatsulu ekuseni eMatsulu kumele udeliver service yakho eMatsulu bavalile lapha eCrossing so uluze opportunity phela kakhulu mara ngabe innovation utawukhona ukuthi le service yakho maybe uyideliver on time and ngabe innovation itakutshela ukuthi kusasa utawunalitulu ungahlanyeli or uta disaster vuna timule fana le dogo siyakhona ukuthi avoid so i-4th revolution iyawusebenza nje kuyo yonke imikhala ekhona emangweni sihambe siye ku renewable energy
bese ngithashile kancane nje inzabe yema solar panel yeah kuhamba gesi timvoto ngetiyemo nje ngikhuluma nebegezi wambile manje la ngeke bese awupostpone singasa record kakhulu kodwa ke i-renewable energies labantu abashaba abangene kule market le nayo le new one yema solar panel isida baya manufacture baya fabricator baya installer ene awugcina installer lenye ilanga kufanele awufana ne TV usufaka station yakho kumele umuntu decoder uyatolungisa ngithi then the market becomes very vast and huge so abantu abashaba babuye bangene ba tap into the space yeah shows kulesikhathi lesiphila kuso uma umuntu omusha uthi akunamathuba ukuthi uma dithuthukisa noma uthuthukise live lakini kusuka kuneliphutha yeah kusuneliphutha kodwa ke ngikubonile babenthala ukuthi abantu abashala abaningi usengaya namhla lapha angasidaka so yaduba konke akase oh yeah bengibatshela nje itolo yabona nje imikhakha lesibekile la ingisikisi kodwa utathola nomshatsi hayi namnyaka lo anga-apply for funding yeah ekubeni bakhona bo NYDA bakhona bo SIF enekhumbula acknowledge ukuthi noma lo mklamo ukhona lo kodwa ngeke ethe go usite wonke umuntu that's why yeah numbers akhula nje mangento example iminyaka yokuqala safanda 64 sabiya safanda 36 sifande 82 iminyaka lophelile so uyabona ukuthi kancane kancane la numbers akhula kakhulu ene lokubaleka kakhulu nje ukuthi uvile na make ehlophe lapha tfula ilona imali tisifunzo ibudget asho usiliphi sikhoma lesiphatha sinika imali lengenhla kwa 300 million kulo administration letaba which is a gesture ukuthi government is acknowledging le gap lekhona emphakathini yeah so uma nje umuntu omshangathi webank uyofuna imali funding but amtshela ukuthi lama requirements one kumele ayibhadare le mali two kumele abe ne collateral enuma ibhadara iba na interest ngalana thothi ngeke lo muntu business yakho safuna kuyicala ale market isengabi ayikaconstrained ayikavuthwa kahle so lana was saying we want to bridge that gap the funding gap leshona bemaswishini siya acknowledge umsebenzi wendako but sifuna ukuthi abantu abasha bakhona ukuthi basitakale ngemnyeni babo kodwa ke maybe if umuntu omshanga kuta ukuthi intandane kame kana ngi-apply bafuna i-business plan ka-NYD bafuna i-business plan mina ningisita ngani sisithine NYDA ima-business plan abasita abantu abasha nasita abaye khona angathufuna umuntu omsha aqala i-business plan namhla ngoba sobona le advert ababe ready lama institution lawa bendelwe bona bagogodela leminyango enekukahle ngibonile sida all over the province on my office bengisetonga nje nini ngalesihlanu livephelile sine road show yalefant nangibaletela ngasida bathi ha kufuthi sikulato ngithi ye kulato ungathi uhamba kwaNdebele nakhona bathi asidi ukhona la kamhlanga crossings yonke lenzawo so lama office akakhona ene simpumalanga intuthuko ikona simpumalanga nje sim province enenhlanhla kakhulu ngoba iNYDA nje nakungiyo inema offices in the four parts of the province eBushbuck sinilo office le NYDA eThula Mash la ina sport ikhona eMbombela lila eAbsa Square uyahamba uyeWitbank eMalahleni likhona uyabuya uyeSekhunda eHerrisband likhona ukukhombisa ungabuka lamanye ama province eKZN kunama district lebanganawo ama office eNYDA kusho ukuthi impumalanga inebaholi abaqola siyasebenza siyaphanda ngoba isho le advert yeah siyaphanda sena ukuthi umuntu abantu abasha ngoba uyakhumbula kuqala abantu abasha baseBushbuck Ridge bekubonakala kwangasi government akabanaki bale kutsini nasuke eBush umuntu betala nafika lana angalesithuli sitomela benza belinye nathi indleko imali ayikho yeah kodwa ke sibonge iphathi beNYDA in the province and national balalela lesicelo sobantu abasha ukuthi kube nani nale office eNYDA umuntu lomshanga buta ke ukuthi ntandane siyakuva uyakhuluma ngama sectors my example wabeka ngisifaka kanjani isicelo sami ngoba nayi phela ivulele funding iyavala nje leliviki litako ivule April vele sinokuvula inyanga yonke sendele abantu abasha bakhona prepare ama documents wabo ngalesikhathi bawa submit njengoba bafunakala umuntu omshana akafuna kufaka isicelo sakhe la kumele aqinisekise ukuthi isicelo sakhe sibana in a form of a sound business plan i-business plan ke msakadwa abantu abasha babe sebayiconfuse ne profile or ne pamphlet or a flyer
i-business plan kulibhayibheli lebusiness yakho constitution yebusiness yakho lekhuluma ukuthi mina i-business lami lenda lokhu ikuphi lemvo lengiyentako ngiyenta njani isikhathi lengisenta ngaso njani i-price ngiyithengisela bani ngidayimarketha njani and ngifuna malini le mali engiyifunako ngisasite ngayo ngale premise development fund iyothenga lokhu nalokhu siqhubeke emsakado wami business plan yodwa ngiyikhuluma lo muntu lomshalo kumele bene registered company that's why siyafuna yini ma company registration document kumele phela comply ne South African Revenue Services that's why sifuna ini i-valid SARS pin ukuthi umuntu lomshaya ifake lapha sifuna i-B certificate into sikhombisa le company lena vele inemlilo abantu abasha but sikuverify system sifune i-ID document ngoba siyakwathi sisi South Africa uMpumalanga sinebarisha lamanye ama countries kunemuntu nje ngilawo ne case young applicant the business plan uyifaka yaba kahle eminyaka onecala olesikhwamalisa sathi mase siyomverify kwasola khona but base ka approve mina sign contract kwasayina akusasayinina sekusayina umuntu ngasuye wa South Africa so sibaleka number lefana le dog ukuthi sekucatshe sekune fronting manje seyavela cause lo sewuyade umuntu approve siyacela ke abantu abasha kube ngibo lebafaka ama application bayati business plan kodwa ke sibe sifuna ne proof of active business account umuntu sikubita sinqotha sebank le confirm ukuthi wena le business yakho ina account ne bank akukhathalelekile ukuthi ubhekana le bank kodwa ke siyayifuna le proof of active business account sesifuna nanako lokubita ukuthi i proof of market ngoba phela nawu uyahlanyela namhla amatamatisi into ekade awuvuthwa ngoAugust or avuthwe amatamatisi ngesasekuseni adayisa ngabuta abantu lebafuye ingulube leli nalo angelisafana ukuthengisana ngalo baphi labe khanze batawubona lamatamatisi obene tomato sauce obende bapheke nje emakhaya babe sebabuta futhi abantu abasha ukuthi manje mina le business yami ngisafuna ukuyiqala ngayitfola phi proof of market asengene example nje if umuntu omshasa ufuna ukubhaka itini utabade file market yakhe ukuthi maybe ngi-cash build ngiraja ngibuild it bahlali nje basenzaweni utawapha skom lesisha lapha lamalanga mina ngina kwakha stini batawudinga stini labantu utawenda that research so uyaba approach labantu labantani lebathenga letitini batakubhala incwadi bitase letter of intent ithi vele sidayitsinga le service ngoba ungasuke ubhakele stini tabhaka stini lesirong anza noma akafuna kwakha ngaso sekuba yini i-wasteful expenditure njengoba ngishilo ukuthi sifunda new and existing laba labafuna kungena existing le business yakhe nyale yaqhubeka yarana is in business but ukindeke i-demand seyinkulu for the product yakhe so ufuna ukukhulisa ngidlobala nayo utawubuyete la kusikhoma sethu afika hayi ngiyacela ningisite nga 1 2 3 asibe sesivele siyakufanda nje asasa application yakho imeli iphase phela njengobana naso grade 1 grade 2 thina nje sinamathathu ama assessment phases before society phase A ubuka i-administrative compliance that's why kubaluleke kakhulu ukuthi umuntu omshana afaka isicelo ayibuke le advert ukuthi ifunani lokutamsita khona comply ubuka i-administrative compliance ukuthi le application le faka umuntu omusha iya comply yini le company registered ufake ile application form which is another requirement lama document ongelesafuna bafuna kakhona yini kakhulu lokufelisa abantu abasha kuthiwa le company vele seyinemali labadzala ekhasi leba above 35 years old ikubuye kuyiphase yesibili kuba ngilesibili akuthi social economic evaluation sibuka the social economic impact of the business into the society itawu create amathuba omsebenzi itawu njinja nesimo salenzawo lekho ngoba sifuna ukuthi abantu abasha akusafunakala kufanele akusamele kufanele ngizala ukuthi abantu abafuna umsebenzi kumele bayidropeni le khathi emakhale uyatfola nje abantu labasha benda tinhle kabi kube ngile phase yekugcina ungabe uthona utawunjile lesimphathi le business yakho itaba viable na baleke kakhulu aspect leyo ene ifaka le market kakhulu so bhakile lesitino bhakile lesingwa batasithenga indla abantu ngila kumele khona understand ama competitors wakho bobani labatha khona benda njani ngilabashaya ngani mina
Singcono ngani lesakakho. Yes, why cabanga sitawuthenga so ngoba besolo bathenga lesa. Umlomsha lapho kube sona lesibila kuthi USP, unique selling proposition. Le uthathola kwe complex le one kule titolo lithenga indlu le one. Kodwa bonke into eyathengisa. Kunale value proposition lena nayo. Yeah. Angene nje example. Umlomsha libe athi yena mina ngilima ikabishi. Likabishi nangabe ulithengisela Shoprite angelifana akalithengisela uLwethu. uLwethu une specification yakhe na Shoprite une specification sakhe. Ma applications wethu ke umlomshana afuna ukuthola le form leli utalithola ku le website yethu lethi www.malanga.gov.za. Likhona nje nakangena kula Facebook homepage nga right sekudla kwemlomshana afuna ukufaka isicelo utalithola le application form. It's www.mpumalanga.gov.za. Uyayithola lapho. Sebakhona ke abantu abashala umnyiso uyiphulile application form. Mara kunemvula langayivisisi kahle uyakhona kusishayela lapha e-office ku 013 766 2108 noma ku 013 766 2005 or 2006. Benda liphutha abantu labasha nasebafona sebasibona bafuna ukukhuluma nantandane sonke lesikhazi. Utangithola phi nje ngilanya. Mhlawumbe uyakhulumisela. Kodwa ke lapha e-office bakhona ma colleagues wami. Ngikhuluma nje base office. Nanyalo ngelunch umuntu angashaya bathola. Because benda show sikhala kunemuntu. Awuvele. Kuna Mr Dlamini, kuna Mrs Zwane. Balapha e-office ngikhuluma nje ngimashanya lebathola. Awuvele. Laba lebeke basitwa ngesikhwama bakavumeleki ku-apply. Ngisibaside khumbula phela singasitunda umnyaka 2 kakhulu ne-RDP nje nayibhalisile uthola kabili uthola kabi. Se asukuthatha ama fax or email application ungako nje asikafaka asikindanga i-provision for email ne fax. Sibalekela lento ngizama kufanele ngisathatha umvu yami i-application yami ngayi-email besibani uyithumela izibani. Angithi kuyaba nalento solifana into uthatha umvu hey mina concept yami sibayintshontshile. Yebo. Ma application bawa forward nje lapho office lethu. Bangasebenzisa le post or umlomshaya icourier. Siyabacela abantu abasha bangaze bamusha imali lengekho. Ngoba simo semnotho siyanyuka sikhuphukela siyakunyusa sedura kakhulu amalanga. Uma nje umlomshaya ngathi ufuna kusuka iDr Pix le forecast let's application na sport. Utawuthola sendele utawuhlukana nawo close to 600 buda. Kanzi angaya e-post office leliduzane or ayibo postnet ko courier services companies afika pose courier application yakhe itawufika sengabi nesimo lesikhona umlomsha uyakufona uyabuda ku application ifike sayikafika labantu bafuna ku courier asenze nje kuposa is private bag X11 291 Mbombela 1200 labafuna courier is office of the premier Makhonjwa building first floor Riverside Park Government Boulevard eMbombela. Bakhona ke lebakhona waletha la application bangawaletha. Se kunabo masipala besine road show. Lebavumile ukuthi hayi mina ama application ngawathatha. Nasi bile besikhona khona nje. Beswathatha ama application ba register abantu abasha. Kufanele bavume ngoba into yes. So abantu abasha bakhona ke nama youth coordinators. Lekavumile ukuthi mina bangawaletha but ke nawo misa kumasipala wakho lekavula katawuvuma ukuthatha application. Ungayimix ngamhla ka3 because mhla ka3 siyavala kuthela. Imix mhla ka2 or before mhla ka2. Kato khona it coordinate kuseni mhla ka3. Asilethele wona. Siuhlele lo msebenzi wethu njenganyalo siuhlele siwutine period of 3 months after the closing date. Sizabe sicedzile kwenda ongaba la assessment. Kodwa siyathi ke abantu abasha abaningi bafuna lesikhoma sibaside. Siyabe sesiyakhona kusulu umsebenzi uphuthula. Ngoba singawuphuthula bayafona ke abantu abasha sibuze sebatshela sino sisala i-process. Nalamsakatweni siyakhona ukuthi asibachazele lesi process sisela. Sibese sicedzele assessment le 3 phases nichaze ecaleni. Sesiyaba shortlist labantu abaphasile. Sesiyaya le ma site so ba verify. Lo verify asiqiniseko vele lo muntu ukhona le business ikhona. Sibukene le status of the business. Lapho ke nakhona ke msakathi bayasala abantu abasha phansi. Basaliswa yini na? Lo mnyanga khona kuyichaza le business.
engakhona ukuchazini kwakhe thola senginomzala ufuna ukuchaza ngcono kunaye but hayi ukuthi kungakhona ukuyichaza le business kuyamele umuntu afail kodwa kumele sikhona sibe convinced ukuthi lo muntu le mntu akhona kuyenda uyayenda usibonele nje asumuntu omshamu ngiphakathi itini asomchazela itini konke le process iqala kuphi igcine kuphi akayati then uyota ubona ukuthi hayi la kunenkinga sho ukuthi ngimla phakathi itini or le business nomshelo ayisi yakhe uyicele kuyisebe kuyirenta because utathini yebo kodwa ke njengoba sifunda new and existing businesses lo munye uyafika akuchazele le process ukuthi mina ngiyaqala le process lengifuna ukuyicala so noma bengisebenza kuyo icompany lenda lokhu ngayibona lento sine case nje lo musha ebush lo simfandile ufuthi ayifurniture imibhede masofa na konke bekasebenza iJozi le company so wabona silento le eMpumalanga yikho bantu bathenga kuphi eJozi so uyaqala kuyenda kuphi eMpumalanga eBushbuck Ridge so ke lo muntu umshana noma sesayithini wakhona ukuchaza le process uyayi understand then now uba convinced into vele nayisuka kuwe iyavakala ukuthi yakho le sekunemuntu omusha nje Amersfoort ngaphansi kwaMaspara iDr Pixley Kaseme wonke amathayela mathayela wonke amathayela omusha uyathi mathayela akane market lama hardware nje sekathenga kuye mathayela nama individual side kanjani lamathayela kanemgedla lomkhulu la khona manje ngile mihlobo lemibili IBR nalala le mathayela siwadala leswati lesikhule leswasifulela yeah wenda because angisakhona labawathenga lawo nje ungaya komkhulu uthi ina imkhulu mina ngifuna wakha into athi mathayela aqinile la wathi wona but lilusha litawutshela ukuthi ngifuna lawo siplane ukuthi le process lena sidayichitha in 3 months but then lo 3 months sidamba sima site khona lapho after 3 months so verify abantu labasha bashort state bantu labasha benti mistake naba secure appointment for verify and they part aso approve kaza approve as part of the process kufanele sibabithe interview akusho usuthola results usho ukuthi utawo wafuna ukukhuluma nayo kabani ngala application yakho baya basibalekela abantu abasha ngiyayiva lelo ishoko le ukucelebrate ngoba sivame ukucelebrate into ingakendeki asithi noma yendekile lokucelebrate kwethu akube ngiloko lokubuya nganena ngoba kugcina kungilenye into lo muntu alahlekele ukuthi ufuna kwendani manje ingazothi konke bekakwendela ukuthi athi celebrate uthola le celebration yeah ngileyo nje nginama lesibuka nayo kodwa ake sebathola abantu abasha abanye sinanifika site so yabaleka yeah akasekho kubeni labanye batagcina ukuthi that's high ekhaya kushoniwe siyabaniketa le thuba siphinde sibuye sizoba verify lo munye uthi asiyomverify akuthi sisesibhedlela yabona so yabona ukuthi lo munye ngibeka ngasebenza uma ungayilandzela lento masoyilandzela esibhedlela yeah akukashona benjalo lo muntu lo kusuke ngenteke akayati even le application ukuthi dawendeka but xa sendeke itawuthola imali kanti sine vela simnika umuntu omshale imali account straight yebo simthengela le machine le rent sifaka straight to la yebo lekata ayitfola nje imali le salaries ngoba leyo vela ngisemeli kule kusebenza yakhe nayo utawuthola le labasebenzi bakhe kumele aye kuphi babhalisiwe ka UIF silona le minimum age minimum wage kumele babe lapho ke labantu abasha labaqashako inginamba lenye leli sikhoma lebukana naso sekuqalile nje ngoba I think na umbakhula notawu senyelanga nangumvana nje ngakudambona ngisalale ukuthi uyagula ngakakutshele but nasekakhula mlomzala uyambona ukuthi lo sokhulile utakutshela senyelanga ngeke ubhlungu la ngaphandle enhloko na siyakhona ukukhuluma yeah abantu labasha lamalanga baba attack umphakathi leminye nasi sizama ngato tonke indlela ukuthi sifundise umphakathi bamfanda umuntu omusha sebayimisa iproject bathi high tender sifuna 30%. Mkhuba lo mubi ngifuna ngulu nje kakhulu sokukhulumile ukuthi abantu ababuyekele lokho mkhuba lo mubi sifande umuntu omusha nje kwabe sebantu bagijima bovala amagede basi next 50%. Sekwendeka 2 lo muntu omusha naye bamthathela umntwana ekhaya hayibo bathi sifuna imali yabona sethi ke la mkhwiba nje lethi bakhona emphakathini
kodwa ke siyabakhuta kakhulu sengikhuluma nje ukuthi abantu ababiyekele lokho lama opportunity lawa senela kusanjele emphakathi and nabo labafuna labo ma 30% yini banga-apply angisingiloku ngoba uyothola ukuthi nabo basezingeni basangibantu labasha bangakhona ku-apply asukusho ke msakade ukuthi silwa nako kakhulu lokho kungako nje sicalile sibona umasipala umasipala singafandi project the next thing umasipala kayathi sekuvama mfakuthele umfandi ngabo la road shows lawo besingalo sosodvana besinabo umasipala sitholele permission ukuthi singayenda and bakhona guide ukuthi hayi kungala lingathembele ngenele khona kakhulu and nalokho kakhona kusitha ukuthi lama businesses ofandako abe aligned to the local economic development of the municipality ngoba ngeke ufane senkomazi ne chief ability tool ngeke ucingintwana ukuthi senkomazi atufana chief ability tool even nalema economic activities wasethaba nje akafani nawasemakhazeni ngiprocess ngafana but angayifani afane in this entire over and above le funding asithi umuntu omsha singamnikeza le mali sesimiyekela hayi phapha lelituba nje liyacala linyizina lenyoni liyafundziswa kuphasha libhubezi liyafundisa kule lincane kutingela iyangijabulisa ke leyo so ke sisinase simniketa umuntu omsha le contract approviwe sim appointele business advice awubeke question ukuthi officer of the premier tsapa business advice lesikhoma lesi sisi implementer ngikubambisana na Department of Economic Development Provincial Treasury MEC sekubanga NYDA nathi kubaluleke ngani lokho kunema expect lapha kaMEC na kaDidet ema business MEC utasitshela nje ukuthi hayi le investment enakuyenda manje angebe fruitful kule sector le because of 1 2 3 nangabe ubonile umnyaka lophele kufika isihlava lebe buke nje limathatha inkukhu kakhulu macanza aswelakala kodwa ke bekhona ukusadvise ukuthi no investment yenu lana engabi le space dawubona nje amabhizinisi ofenza kakhulu umnyaka lophele a few lekathi mina ngibona inkukhu khulisa inkukhu ngithengise namacanza because bekune risk lekhona kulomnyaka lawo ke mega uappointwe ke kulesikhoma lesi ukuthi ngiyilo uhambisa leti imali njani sinena siceze ko ngole approval process siniketa mega akhona ku disperse orekisa le company le mali le company le approve ngale ndlela approve ngayo sibonelo lesikhona ukuthi mase approve 150 rand 100 rand awe machine 50 rand awe working capital for maybe salaries na stock mekuthi ayihambisa njalo le mali kodwa ke ngeke usenge umshini ekubeni site sengalungu ngento efuna kufaka fenisi angithi kufaka igezi utone insurance lo mshini khona is safe and secured kunemlo mshale ngeke sema approve part of the business yakhe ithenga imoto letadeliver ngayo le product yakhe asithenga imoto le machine i-production sangicala kwendlela ngoba ungathenga le moto i-risk is lo muntu omshaya sathatha le moto enjani atambele ngayo nje jika kube singebhatri sengile le moto seyashayisa noma ngabe insured le moto but then it will delay the project implementation and roll out ngiyayithanda ngendlela lenisebenzisana ngayo nema departments nema agencies lamanye ngoba lokho kunenda nani nibe accountable in a way ni transparent niyakhombisa ukuthi kude lesikufihla kwethu ukuthi sakhe sincedise abantu labasha abathuthuke baye phambili kodwa kube beningenako lokho konke benidawutendela noma le expertise nayo noma ninayo ngoba nathi ukuthi nifuna kuya kuphi kodwa lokho lokusho ukuthi nisebenza neMega nisebenza neDepartment of Economic Development and so forth NYDA into lenhle leyo ngoba utawubona msakati ukuthi kulesikhoma lesi njengoba ngisho sifunda new and existing businesses either way uma uyofunda an existing business there are high chances ukuthi lo muntu omshalana kwaya NYDA ayothola i-business management training or wathola 50,000 lebi ku startup then since ufikisene njani sithathe lapho ke for expansion part and kuba bese kubalula kakhulu because lo muntu omshalo is
capacitated to deal to manage the business. Uyathi ukuthi kufanele ndeni. Uyabona imoto nje nawe ingabe ifestator ufuka uyiphusha uyofika lo mla bese kickstarter yaduma so i-kickstartile. So ke ngiloko msakati sibonile nje kakhulu ukuthi iminyakeni labantu abasha lapha sibanikeza le mali lo muntu osingeke simnikeza le mali udele likholo unayo lesikholo ukuthi leno le passion or the interest to run the business but udele likholo lekubamba kuminyaka imali sicalile ke lo mnyaka January February ngibambisana na Absa Bank sa trainer ama beneficiaries wethu on business management financial management but okhona kwathi kusi at a certain point in time kumele ngispend or ngaspend angende just take one critical example le labantu abasha bayibambile lapha kule training ukuthi ngeke phela wathenga store sibe siningi usibeke business yakho site kutawendakala noma kungasha lapha site naso or se expire so ke batawati manje ukuthi they plan for stock nale mali when to spend when not to spend yabo njalo ku business ungatfola umuntu omshanje la ngana financial management yena every month ukhuphula ama salaries but the workshop libe sibambena Absa workshop besikhona kuba disakanda ukuthi bangayilungisa kanjani inkinga letawufana leyo ke mabusiness abantu khona kanjani aqhubeka ephambili yebo ngoba sifuna ukuba bona ukuthi simfole la samsita wata la phinza bile emuva kumele aqhubeka ephambili a create more noma ngcinze nzawonye nje but iningi labo lesibafundile sengize 90% of them but akutshela ngithi hey sikhoma lesi sindvuna nkulu wende kahle ngathi angahlala ngagcine ngathi sichubekile nje sina njalo singakuthokozela lokho simthombo ekuphila fountain of life ukuthi lama cases okhuluma ngawo bekhona la ngenyilanga atofakaza ukuthi mina ningibona nginje ngi product yale previous exactly sinabo babentali sesibaqalile nje ngikhuluma kusandula kulabeni lihlelo lebolontsha khona i-labor bayibita ukuthi labor project launch ngikhumbule labor activation program sibala abashabethu abakhona tikhuluma nje letavile kutaba nemlo umshado wathola ifunding le program atosho ukuthi lesikhoma sibaleke njani sinjani impilo yabantu abasha in the province cause labanye sithola kulhlathi mara naso uyahamba uyabuka lenye ilanga hey lana sekunesimo sitshintshile sekunabantu abasha abasebenzako yabo sifuna ukulongana ukuthi nawuthi uyahamba la drobhini emalokishini lemakhaya lethu abantu abasha abahleli eminyango esitolo bakhangeda poverty leyo le government afuna kulwa nayo nangabe ukhumbula nje mulunga kamongameli beka host i-presidential imbizo January besima beneficiary lapha besina isesakho semalahleni bela esonveni commune la akhona kusho abantu abasha kusithini government usite njani from all walks of life education health so uyabona ukuthi government sokumalanga akusiku namhla kuphela ngesikhomalisi abantu labasha bakhonile ukuthi basitakale kakhulu Kuyathokozisa kuva ukuthi likusasa lakithi lichakadile Jali Mbutho ngoba ngaphandle kwelusha loluphumelelako lisasa lakithi liyoba lifiphele kakhulu uma nenda imisebenzi enjengalena kukhombisa kona ukuthi sinaso sive lesicotho sive lesibhadlile lekuyakuthi kusasa noma thine singasekho labadzala sibe nesiciniseko la silele khona ukuthi hayi umliba uya embili ngoba nangabe uinvesta ebantwini labasha uinvesta isiveni selive lakini lekuyawuthi nangabe kubenefit okungabenefit leso sive kuphela kodwa kubenefit naletinye tive enato diregister emangweni wekuphila ukuthi simbumalanga naku lesikwendako naku lesakwenda naku lesisetakwenda sichubeke siye phambili iyangithokozisa lento ukuva ukuthi yabafundzisa ukuthi le mali nemisebenzi nikumanage kanjani ngoba siyakubona esikhatsini lesengcile sikubonile esikhatsini lesengcile ukuthi umuntu angabamba imali imphitsanisa ingcondo athenge netinto lekungafanelekanga ukuthi athenge kodwa ngivile ntandana ukuthi anike umuntu
imali esandleni i-risk le kukuhlakanipha lokukhulu lokho ngoba nifuna kumbona lo muntu enda umsebenzi ngoba ungamnika le mali noma umnike le moto kungani iyawunzinza inzinze igcine seyivethekile. yeah bantu labasha msakathi youth labanye bafisa babonana nababona ngendeke babona wena msakathi wami umuntu uswase nami lena wandinga bale mali kakhulu manje masomnika le mali esandleni vele usho ukuthi awuthenga yona kodwa ke sikwena njalo but ke asithi ngoba singabanikethe imali ma business advisors wethu decide asinamhla thenga noma ngikukhulumisana nale client kumvula lo muntu omshulana will sign permission to pass payment uthi yes vele lana siyathenga nyalo ngiyavuma ngisithenge so that business khona kubeka phambili otherwise if we start no sesebathengela ukuthi uthenga noma umshayeli bayiyekela lapha athi hayi thenga kufanele kuthini uthi ekhathe ekhaya wena sokuthanda ukuqhamuka upheze gross tasumake hayi babe pheka lokudla ngoba phela wena yakwathi ukuthengile kusukuthenga njani so sihambisana nabo labasha khumbula as much as ba unemployed that ba capable but ever ba desperation la khona so nato business akumelanga la sinale sikhoma sibafakelana da pressure kumele si unlock the opportunities but babenta lokunye lokubadleka kakhulu kubantu abasha lekubele bakuvisisa ngale sikhwama i-challenge lebabukene nayo lesikhoma nyoba solo sichubeka sifuna ka address the issue of market access is the biggest challenge because within the mining sector ingcinamba lehlangana nabantu abasha ukuthi inyalo lo mshalo ongeleke lo mshini unayo contract unayo uyawurenta lo mshini and itinzuzo kakhulu ukuyibona ngoba imali leningi iya towards rental kodwa ke singale sikhoma lezi asikhoneni phela ukuthi sibakhiphe kule burden ye rent atokhona realize ama profits akhona create amathuba omsebenzi utathola lo mshini direct kumthengala lo mshini sebayi terminate i contract of which ndvunankulu ke nawubonile umnyaka phela uzamile ukuthi abanele business breakfast la khona bekabi yonke lemikhakha kuthi committee phela nisita njani lesikhwama ngokubaleka kakhulu ngoba manje ungatsita ibusiness lengana market mathuba ukuthi business iwe maningi kakhulu ungasayita insolo ukuthi beke umuntu omusha ukuthi hayi wena ukho accountable akho reliable kanzi imarket sekatawendana that's why ke siyayifuna le letter of intent asisho ukuthi siyaba forstela le market ukuthi ayinde vele ukuthi market ibe khona noma njani kodwa ke the intention to procure ama services abantu abasha ibaleka kakhulu because nasi yasikhomba at least someone is saying me I'm setting a tone for market access then the young person can come and learn but nasi part of the non-financial support as well as business advisors so now when sure ukuthi abantu abasha lapho lokule bathi batakhona ukudeliver the right time kube product of quality kuyasithokozisa kuba ukuthi siyaphambili sisibe ikakhulukazi iprovince impumalanga nganayi ipremiers youth development fund youth development fund ngoba bekunaloko nje kulabanye ukuthi lusha lakithi alinakwa lusha lakithi aliphambili lusha lakithi kwendekani ngalo ngoba asathi ukuthi kwendakalani kodwa siyabonga ukuthi namhla ukhona la ebheka Ntandane ukuthi utawusiniketa le information sathi ngiyethemba ukuthi nembukeli lapha ekhaya lekufaka naye umuntu lomusha utawudivela ukuthi nasi isikhwama sikhona kwami ukuthi angithathe isinyathelo ngiyowenda lokho lokufanele ukuthi kwendeke and lolwati leniketa lona ngiyethemba ukuthi liyaqhubeka bheka nangabe sebakhona niyawuqhubeka nibancetse abalususe luvalo ngoba sinenkinga sibantu into nangabe ungayathi usabe ukuthi lento usho ukuthi lento angiyati lo angeke ukudisqualify angithi unayo le vision uyathi ukuthi ufuna kwendani but akusho ukuthi uwathi konke from step 1 to the last step ukuthi vele konke uyakwati uyalidzinga lusito lwalabo labakwatiko so bangangeni kushell bangabhaci bangasabi bangashaya uvalo uma kukhona labangakwadi ababude ukuthi impilo ichubeke ngathini
kungako nje nangabe uyabuka lo government wethu wethu nodabalula kakhulu for abantu abasha umuntu afuna ukuqala ibusiness kuthiwa nang NYDA which is the National Youth Development Agency nang SEDA lo deal ngama small enterprises kunabo SIFA kuna MEC maningi lama opportunity ene umuntu omusha nje uma decide afuna ukuqala business funding request is not the first step. The first step akube yini angithi capacitate so that lama funders angathola rate i-progress abantu ba fast ngato balo so ke loku lona ubaluleke kakhulu nje ngikho ukuthi abantu abasha abangabuki ukuthi lesikhoma lesina singamsithi sakathi eyiphelile ngami mani initiatives that are geared towards youth entrepreneurship and empowerment ndawo le example nje office lethu alidile ngalesikhoma lesikuphela sinemsebenzi wethu kakhulu le office licala lapha ukuthi sibuke ukuthi ama department nabo masipala banato inhlelo ukuthuthukisa impilo yabantu abasha nje inyanga lephelile solo business sinema nama department across the province kodwa ne coordination center that's so the only program that we are implementing ngiyo le youth fund kule tafla yabantu abasha kungabantu nangulathe lena ngifuna ibela office lami ngidokhona kuyibona le impact yayo yabo ma department yesihlangene nawo sitawucala nje sibumaspara ngoba nje sikhumana nje ba planela for nyalo tako ngoba financial yaphela ngoJune siqale ukuplana ukuthi basikhona ba understand i-mainstreaming bayibone bangayiboni bayibone as an approach as a strategy uma ufuna ukusita khumbula abantu abasha they fall within the target groups previously uma thola democracy bebabita ngema vulnerable groups because they were vulnerable but then now government is saying these are target groups because we need to come up with targeted programs concerted effort to respond to the challenges wabo kungakuthi awubona tikolo tiyakhiwa ma clinic and lama service lawa afree angithi uma ugula uye clinic uma ungasebenzi uthola i-grant so that ukhone kona njani ukuthola ukuthola so siyacomplementana and kungale ndlela leyo kulesithi khona asiboneni i-youth development as a strategy which is what mainstreaming speaks about asesithi nje njalo ufuna ke ilikazi or ufuna ke i-waterfall poverty ufuna ke ilikazi a strategy or approach will simple say ngiyohamba ngayiphi indlela kamagugu onge-N4 nge-waterfall poverty ngiyohamba njani ngiyofika njani lapha ngihamba nge-waterfall poverty so strategy so nathi ke ndifuna ukuthi abantu abasha basebenzi bafuna amathuba emsebenzi bafuna ngena business siba sitanjani wabeka lesikhwama so kungako nje siyacala nema department manje develop i-program of action for lo mnyaka imali esiuqale nyanga ngoApril stowat ukuthi sendani sikwenda nini kuya respond into the challenges abantu abasha ngoba nje i-youth policy last Africa kwakusasa develop youth policy sibantu abasha sinethu abasimple kakhulu sabuka bathi abantu abasha yini le into sasida bathi aseneni maphilasi lele policy yethu tawukhuluma nawo and lama pillars akakabaleke ekuthini to national development plan as basi no asibukeni ma issues of quality education skills and second chances mama lo mshafelile angithi kumele akhona kubila ka matric au parametric le education akube ne space for education and teaching to take place that's why uma uva nje bakhuluma ga Department of Education bakhuluma abakhuluma ngetikolo basi state of the art isikolo kumele respond yebo sikhona conform to the current status quo yabona feed into what the teacher institutions want nasisikhathi sethu tandala ngicela ukuthi urepap naketu ukushamba kanye nje konke lobote ngayo then sengivala nje i-Primus Development Fund was saying I focus abantu abasha babuye bafaka isicelo iyavala mhla ka3 May lo mnyaka lesuku 2024 bantu abasha laba lemane eminyaka le18 ke 35 years akhathalekile ukuthi bahlala kumasipala wa province nebantu abasha labakhubatekile abafaka isicelo tabo
ngisitota khona kustakana nabo singabanye lesine challenge kubathola kodwa ke lawa ama business abuke imkhakha sibuke imkhakha lemincane kakhulu kulomnyaka ngoba sibili vela silimkhakha lena ngiyole khona kusabantu abasha bakhona ku create amathuba emisebenzi sibuke agro processing mining manufacturing renewable energy fourth industrial revolution as well as the creative art imkhakha lena ngafakwa lapha kulomnyaka siyathemba ukuthi sitayifunda lomnyaka lotako kodwa ke abantu abashana ngabe imikhakha yabo labakuyo baka ingaveli lana abavakashele bo NYDA bo SIDA labo ke bahlala bavulile for ukufaka icelo kungafani nathi ngalesi khoma lesi sibhile vela ukuthi singayikhulisa eMpumalanga ngibambisana abantu abasha babe ready abantu abasha sicedzile ama roadshows sitaqala ama assessment as soon as the call for application sivala sisi office of the premises eMpumalanga siyaphanda through the Premiership Development Fund phandani ngoba naniphanda likusasa liyachakada sibonge kakhulu ukuthi ube khona ude usatisa nganayo ifund letholakala lapha ka Premier sibonge lwadi lonke losinikete lona lengethemba ukuthi umuntu omusha la akhona khona ekhaya ukwenamele lokhu ukuthokotele lokhu akakubambe ahambe ngako ngoba kutamsida kusisite sonke ngoba sifuna libe lakithi ukuthi libe ngilelo lelichakadile.